A sunglawi tukmi hringtu nule ni ah thawngṭha chim dingin caan ka neih caah tampi ka lawm ti kha hmasa ka van chim duh. Caan he a kal cuahmah i caan tampi ka nei ti rua lo. Caan tampi um ti lo tu hi tawi deuh in chim khawh kai zuam lai. Hramthawk ah Baibal ca ka thimi ka van rel ta lai. Tlangtar ah ka khan hmuh bantuk khan phungthluk bia a ngan 18 a hme 22 khan ka van rel lai. Nupi aa hmuhmi cu thil ṭha a hmuhmi a si. Bawipa cu na cungah a ṭha ti kha a langhter. A ngan 19 a hme 14 chungah khan inn le chawva cu pale sinin hmuhmi ro an si. Sihmanhsehlaw nupi fim cu Bawipa sinin hmuhmi laksawng a si ti kha kan hmuh. Cun phungthluk bia 31 31 chungah khan hme 31 chungah khan amah cu a kut theitlai ruangah khan thangṭhat u. Hauka ah khan amah cu a rianṭuannak nih khan upatnak hmuhter seh. A hme 28 ah a fale nih khan thluachuak nu an ti i a va zong nih khan a ti ve i a thangṭhat. Salm a ngan 116 a hme 16 ah Bawipa kei cu na sal ka si ka nu nih na rian a rak in ṭuanpiak bantuk khan kei zong nih ka ṭuan ve. Kha vel kha siselaw Bible ca ka rel duhmi tam ngai sinain a karlak ah tenh khawh ka van zuam te lai. Tusun ni cu a sunglawi tukmi ni si cu lak i kei phungchim ding ka van tin ve hi ka ngamh lo ngai. Nubu pawl nih siaherhnak in nangmah nih chim ko in ka ti caah khan ka el len hna nain ka el kho hna lo i zeipaoh si ah i thawh ko ning la ti khan ka van i thawh ve nak si. Voi dang tawn ahcun phungchim hlan ah khan pakhat khat nih nu le dawtnak kong an chim tawn. Khakha tu tan a um rua ti zong ka ruat pah i tutan ka chim dingmi ah hin nu le dawtnak kong kha tam deuh chim loin nu hna sinak kha tam deuh in chim ka duh i cuka le kam ah cun tam deuh in caan ka van hman lai. Tuchun ni ah hringtu nu le vialte, kan farle vialte, Bawipa nih thluachuah a kan pekmi nan si. Kan i upat hna, Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh ti kha a hmasa ka van chim duh. Tuchun ni hi ni sunglawi taktak America ram ah phone rin cem ni si. Khuaruahhar si. Tuzing ah khan America ram chung lawng ah phone hi a voi in million 122 ring tuzing ah khan. Hei tuak u, America ram ah phone rin tam cem ni si. Cu phone ring mi vialte cu nu le ca, nu le chawnhnak phone lawng te si. Ka nu kan ngai tuk, kan dawt tuk. Tinak phone lawng te si. A sunglawi tuk, a sunglawi tuk hringhran. Kei zong ka nu chawnh ah dam lo ngaimi ka nu chawnh ah tuan tein ka tho ve. Ka nu he, ka pi he, kan nu he. Thlacam piak a tuan tein ka tho. Nan nih zong nan chung le nan chawnh cio hna ti zumhnak ka nei, nan nu le nan far le nan chawnh cio men hna ti zumhnak ka nei. Cu lawng si loin tuchun ni sunlawinak pakhat cu America ram chungah tu zarh chungah hin greeting card nu le sinah kuat dingmi greeting card siseh pangpar siseh a man cem ni si ti si. Nu pawl hi an thinlung ai dawh bantukin an thinlung nih a hlammi pangpar a duh ngaingaimi an si. Pangpar cawk ah motor ai chokmi vialte khi an i dawh cemmi si an ti. Pangpar phurmi lawngte an si. Tam deuh cu. Nan chung le pangpar nan cawkpiak cio hna la dah ka ti. Cawkpiak lo mi cu kan um la lo dah. Pangpar duhnak theimi kha lawmhpi ding an si. Cu lawng si loin tuchun ni hi America ram chungah restaurant a busy cem ni si hoi. Khuaruahhar si ti u. Zeitluk in dah mi ṭhangso hna nih, mifim hna nih, Pathian dawtnak a theimi hna nih nu le cungah zawnruahnak dawtnak an neih ti kha a langhter ngaingai. Independence Day khi mi zapi nih i lawmh ni le vahvaih ni le an phangphang puahmi hmanh khi mu independence ni ah tangka kan hmanmi khi America ram chung kan hmanmi khi billion 13 hrawng sin ti. Sinain tuzarh chungah Mother's Day caah tangka an hmanmi hi billion 35 a let thum dengmang a si la tiah ruah a si. Khuaruahhar si. Retail Me Not timi kha na theih ko la cun na hman lengmang mi app kha si la. Mah nih khan research an tuahmi cun Mother's Day ah nu le nih an duh bikmi cu a leng i restaurant rawt ei sin ti. Nan buk piak cio hna dak ma mu. I si lo zongah inn ah chumhpiak khawh si. Tu chun lawng hmanh si loin tu ah chung rak chumhpiak hna cu ṭha ngai hnga ti ka ruat ngai kei zong. Khua ka tlawng i Arizona nilin lakah ka vai pho i ka rak kir ka he ka phungchim nih ngai tuaktannak ah ka bawm kho lo. Sihmanhsehlaw ka lung a um ngai. Thaizing cu ka chumhpiak bak la ka ti tuzan zong. Nupi le dawtnak, nu le dawtnak kha langhter hrimhrim hau, ka chim kha za lo le mu. Cu ka ti ka ti tikah kei kha a thiam hleimi ka si lo. Ka cawn cuahmah lio si, ka lung fiang cuahmah, hi tluk thil biapi mi si ti kha. Tutan nu bu nih an ka fialmi ah hin ka theih chinchin, laksawng in ka chuahmi si rua tiah ka ruat. Nan dawtnak hna langhternak ah tuzan zong ah lawi khawh in nan rian ah call off tuah khawh si. Thaizing chun nitlak rawl chumh piak i driver tuan piak khawh si ti kha ka van in than duh hna, ka van in sawm duh hna. Cu lawng si rih lo, tuchun ni hi atu zong hi biakinn khat cikcek ko cu. Kum khat chungah a busy cem, biakinn a kalmi kan tam cem a voi thumnak si ti si. Kan Bawipa chuah ni le thawh ṭhan ni cu zeihmanh nih tluk lo cu mu. Kan biaknak kan zumhnak hrampi si. Cu a si lomi ni sawsawh dang vialte lakah Mother's Day ah hin a pum in tam cem ti si. I cu tluk in a sunglawimi ah kei zong caan ṭha ka hmuh caah kai lawm tuk ti kha ka van nolh ṭhan duh. E, tampi ka kal hlan ah nubu he kan i pehtlaihnak tawite ka van chim ta duh. Nubu nih phone ka chawnh i pastor le an chairperson nih advisor na kan ṭuan piak kho hnga maw an ti. Cu hlan ah khan department cheukhat ah advisor ka ṭuan pah ṭheo. Sau cem ka ṭuannak cu Sunday school ah khan si. Sau ngai ka ṭuan. I sihmanhsehlaw nubu ka ṭuan bal lo. Cucaah cun ṭuan bal ve nak zongah san cu ka tlai lai lo nain ṭuan ve ko hnga maw ka hei ti. E ka hei ti hna. Cu lawng si loin nu hi ka dirkamh ngai ko hna ti keimah cu ka ruat ve. Nu kong he ca zong ka ṭial bal, article zong ka ṭial, ka cauk zong ka tel section pakhat ah. Cu lawng si loin Lai seminar lio i International Chin Women Organization an tuah lio zong ah khan ka telpi hna. Keimah lawng pa ka si, nu lakah ka va ṭhu ve. Keimah tok cun ti khawh tok in ka ṭanpi ngai ko hna ti ka hei ruah ve. Vakhat cu Chicago ah Sema Bawi Cin he kan i tong. Anih kha phungchim si e, kannih cu kan vai pum sawsawh. Phungchim pa ah khan nu a kan dirkamhtu pazi zong he chung le hen rak ra le kan i lawm ngai ti kha hei chim ve. Ka dirkamhnak hna ka rak theih ve ti lai cu. I keimah tawng kai zuam ngai ko ka ti i cucaah cun a i tel ve ko ning ti ka vai telnak si. Nu pawl sinah cun an Viber ah an ka khum, meeting zong ka kal pah. Zeitluk in dah an cawlcangh ning ka hmuh tikah khin keimah te ka lungfiang mi cu advisor ka si ṭung lo tu hi training kai mi pei ka si ko hi ti keimah tein kai, kai ka lungfiang. An sinah thil tam tuk ka cawn, training kai mi tluk ka si ti kai ruat. An sin i ka cawnmi tampi um. Cu lakah cun duh an nunnak tam tuk um. Zohchun ding tlak an sinak tam tuk um. Rian an fial mi hna kha zeitik hmanh ah chairperson nih ma an pastor nih ma rian a fial hna le ka tuah kho la lo ti voi khat hmanh ka hmu rih lo. Kum hnih deng cang, kum khat le cheu si cang le voi khat hmanh ka hmu rih lo. Cu lawng si lo, tuah khawh hrimhrim an i zuam. Minung pahnih tuah khawh ding zong kha a pakhat nih hi dik ti kai man lo hi tikah a ti zong ah khan keimah nih ka rak ti ka rak ti awla ti se sa thu khawh peng. Cun caan ṭial tuk, caan i kua peng. Voikhat cu kan Khrihfabu ah ngaihchiatnak kan tong, mithi kan nei. Cu lio ah cun a hnu ni thum ah vui si. Group cio in rian kan ṭuan cu mu mino zong nih an ṭuan, nuphung zatlang zong nih an rak ṭuan, mah le rian cio kha rak ṭuan si. Khrihfa upa pawl Viber ah cun cu ni thum chung ah cun voi thum te ca kan ṭuat, ca kan ṭial. Nubu Viber ah cun voi 20 le voi thum an ṭial. Zeitluk in dah an karlak ah pehtlaihnak ṭhat ti kha. Cucu vialte an tuhmi cu ka copy dih i Khrihfa upa ka kuat hna, zeitluk in dah an cawlcangh ning zohchunh awk tlak an si ti kha zei ah an ka rel piak cu ka thei lo ceih cu um ti lo sihmanhsehlaw an cawlcangh ning kha zohchunh awk an tlaknak kha ka chim duhnak si an i pehtlaihnak khi a dam tuk khi upatnak tein an i pehtlai dih khuaruahhar si mithing pawl zong nih khan hlan lio ma ti kan ti lo nan duh paoh nan nan merh ti pawl zong um bal lo ka khat nan bal lo a hmuh hrim ka hmu bal lo hmun dang ah cun um duh ngaimi si khi bantuk te hna kha cu ahcun an i pehtlaihnak a thianghlim tuk ti kha a ngandam tukmi pehtlaihnak an i pehtlai ti kha chim ka van duh kan hnulei khan saputi in zuar kha chun he zan he grass ah rawl chum le an um nutung no pawl hna kha cu mino tete an si an fale ngakchia tete an si an fale nih an ngai tuk hna i grass an hong len hna cu khuaruahhar si grass an hong len hna cu tuk cun an rianṭuanmi an i biatak Bawipa rian hi lungthin taktak tein an ṭuan ti kha fiang tein ka va hmuh cu lawng si loin an tuahmi lakah kai tel ṭheu van chim chih ka duh van chim chap ngai ka duhmi cu vei hi si Cawn niruk ni thlacamnak khi nubu thlacamnak si lo cawn niruk ni thlacamnak khi mu kan zapi thlacamnak si nain anmah kha hruaitu kan kan fialmi hna si. Cawn niruk ni thlacamnak ah khin an i biatak khawh ning khuaruah si. Kan hnulei ah khan Dr. Hre Mang cawnpiaktu kan fial le a kan chimhmi cu ka lung a tang pengmi cu Khrihfabu caah thlacam bal lomi Khrihfabu caah rawl ulh i thlacam bal lomi nih hin Khrihfabu kong i thlak lengmang ding si lo a ti. Mah cucu a philh ka philh kho lo. Annih cu patak tein thlacammi an si. Nizan zong kha kan pastor te dah nanmah hi nan nupi le nan min chim bak thluachuah ning pek peng ko hna cu. Khua caan lawng si lo cu niruk ni chiar si. Mino pawl zong nan rianṭuannak ah mino ca te bak khin minute pathum pali mu tling taktak an on cam peng cu ni chiar ruk ni mu nazi pahnih chung caan lak i mah ti biachim kha thlacam kha a sunglawi taktak kha tluk i tuah khawh kha a sunglawi tuk tin ka hmuh kan zumhnak ah kan zumhnak ah biapi cemmi cu Bible carel thlacam a si Cucu nubu nih an tuahmi ah khan a ummi si caah khan i tel ve hna sih ti kha ka van in sawm duh hna. Kan Khrihfabu tukum tlangtar zong kha zeidah si kha nan philh cang maw? Thlacam kum dawh si kha mu. Cucaah cun a tangmi zong rawl ul thlacam zong kan tuah lai. Kan zapi tein tel khawh zuam hna si ti kha ka van chim duhmi si. Kan Khrihfabu hi a lian ngai i aho paoh kha committee kip le upa ah khan i tel khawh si lo. Sihmanhsehlaw training tampi kan tuahmi um training ah tel khawh si ruahnak chuah khawh si ngaih khawh si i tel cio hna si nubu thlacamnak ah i tel cio hna si aho hmanh nih thiah lo mah te i tel khawhnak tampi um cu chungah cun i tel cio hna selaw ti kha ka van chim duhmi si tisa Khrihfabu nih ai tinhmi an kan hruainak a kan kalpi lengmang mi an chim lengmang taksa thinlung thlarau damnak an chim lengmang cu hna cu Bible carel le thlacamnak in hmuh khawh an si Bible carel tikah mah te lawng rel ah a ṭha, lung a fiang, thlarau he hawikomhnak ah a ṭha. Sihmanhsehlaw thlacam tikah khin hawi he cam tikah tha a tho. Cucaah cun thlacamnak a chuak hna sih, nubu sinah thlacam lengmang hna sih ti kha ka van in sawm duh hna. Kan Bible ca nih nu le upat ding timi hi a kan cawnpiak hrimhrim mi si. Tuan deuh ka van relmi khan nan hmuh ko phungtluk bia chungah khan amah cu a kut theitlai ruangah khan thangṭhat u. Hauka ah khan amah cu a rianṭuannak nih khan upatnak pe seh ti bak si. Khuaruahhar si. Fiang cikcek tein a kan chimh. Tuchun ni hauka i upatnak kan pek hna bantuk a si. Cu lawng si lo, cozah zong nih US cozah nih Mother's Day hi ṭha tein a pommi si. Thongkua zakua kum 14 ah Mother's Day hi an rak pom cangmi si. Cozah zong nih a pom, Khrihfabu zong nih a pommi hi Pathian zong nih a pom hrim tiah ruah khawh a si. Zeiruang dah nu cu upat pek awk an tlak a tampi um hnga? Catholic pawl ko nih hin nu hi upatnak an pek hna. Mary an, an, an sunloih ning mu Catholic nih Pathian a hring khotu nu cu sunloih ding a si ti an sunloih. A chuahnak ah Bawipa cu Pathian cu minung ah aa cang nu sinin a rak lang. Thlan in a thawh tik zongah nu sinah nu kha a chawnh hmasa cemmi an si. Mary Magdalene kha a chimh. Voi a chuahnak siseh, thla nih a thawhnak siseh, a rat ṭhan tik zongah nu sin in ra te men la ti na ka ruat pah. Kan mino pawl nih rolung a kan chuahpiak tawnmi kha nan rel cio ṭheo la dah ti ruahnak ka nei. An an rak ṭialmi pakhat i ka philh khawh lomi te cu cartoon si. Cartoon an suaimi si le cu cartoon ah cun mi pahnih bia na ruah an kal pah khan signboard an tarmi an hmuh an hmuh tikah khan zei pa pawl hi zeiruang dah rian an ṭuan ai hin signboard hen hi tar lengmang an ti. Lam ah khan nan hmuh ko lengmang ko hna la cu mu. Man at work caan tar peng ko kha silole man working caan tar peng ko kha zeiruang dah pa pawl hi rian ṭuan paoh hin caan tar lengmang tiah pakhat nih hal i pakhat nih a lehmi cu pa pawl cu khua caan te lawng rian an ṭuan le an ṭuan caan i mi nih an thei la lo an ti an tarmi si ti. Nu pawl cu kan ṭuan zungzal i tar cawk ding si lo e catar ah kan sung la a sung pawl ah cu zah cun ta lo kan um ko tiah a rak timi kha ka philh khawh lomi si ṭha ngai te ka ruah. England ram ah university pakhat nih research an tuah i cu in hmuhmi cu nu hi rian an ṭuan deuh. Cucaah cun khua zong an ruat deuh ti si. Rian zong an ṭuan deuh, khua zong an ruah deuh caah an ih tikah sau deuh, ih in hau an ti. Cucu kan nu ka chimh sian setsai lomi si la ka van i chimh hna. Nan nupi le ka sau deuh na ihter hna la, tho zok namah hnu ihter namah hlan thawhter ka si kho dawh si lo. Cucaah cun kan nupi le kha ihnak caan pe deuh hna sih ti kha ka van nolh chap duhmi si. Nu le upatnak pek ti cio cio hmanh ah hin keimah ka ruahnak ahcun Lainu ko hi upatnak pek ding an si rua ti ka ruat ṭheo. A ruang cu mi tangah an i dor ning hi miphun dang hna cu te nu le pa i tluk bak an um cu aw ahohmanh zeihmanh in rel lo cu kan nih cu si lo tangdor tein an um kan rian herh vialte kan ṭuan piak chim ah khan a dong lo khi si maw kan herh hai vialte cu tluk i an kan zohkhenh an ṭuan bu ahcun mi cung cuang an um bal lo khuaruahhar an si upat awk tlak taktak cu an si cu lawng si lo kan Lainu thuam te vawlei cungah number one a hmumi number Lainu thuam mu pa nih khua caan ka ruat pah ṭheo pa nih kan tuahmi khi vawlei cungah number one kan pe ve hna sela zeithla kan lawh hnga ka ti khuangpi he khuangte he khoika rolung dah kan bunh hnga ma ka ti van tawk kan sawh kho men Sihmanhsehlaw nu pawl cu dai tein um ko, an um tawn ning te khan an um ko. Tutan tlangtar ah hin ka chim dingmi an tlangtar ka duh ngaimi cu zeidah si ti cun kan chungkhar, kan Khrihfabu, kan society a ṭhatnak ding, a ṭhat chinnak ding ca, a ṭhancho chinnak ding ca hin nu hi sersiam ko hna sih, cawisang ko hna sih, ṭhawnter chin ko hna sih ti kha chim ka duh ngaimi khi si. Nu cu an ṭhawng tuk cia, sihmanhsehlaw hinak an ṭhawnter ṭhawnter deuh ko hna sih ti kha ka van chim duh. An ṭhawng tuk cia ti tikah nu cu an ṭhawng bal maw ti zongah ruah khawh a si men la. Sihmanhsehlaw an ṭhawng, an ṭhawng rilmal. Kan Baibal ca chungah kan hmuhmi cu Salm a ngan 90 chungah khan kan chan cu kum 70 a si, a si ko. Thazaang a ṭhawng deuh nih kum 80 a si, a ti. A dam deuhmi nih ti lo, thazaang a ṭhawng deuhmi nih Pa nakin nu an chan sau deuh cu an ṭhawng deuh tinak si ko hnga lo maw? Pa nakin nu hi 8% za pariat an chan sau deuh ti si. Pa hi kum zakhat nung ding si nu hi kum za le kum riat an nung lai tinak khi si hnga. Thazaang ṭhawn kan ti tikah hin a thazaang rumro pi khi si ti lo tu chan ahcun kan theih cio ko. Ram pakhat a ṭhawnnak cu economy te hna, fimthiamnak, technology, law and order te hna kan si. Ṭhawnnak phun tampi um. Thazaang thazaang ṭhawn lawng ka si lo kan chim bantuk khan Baibal ca chung kan hmuhmi cu Samson cu ṭhawng taktakmi si. Samson ṭhawn ning ka ruah ah khin ka ruah ah mi phan lo. Cang hi zathum a kut in tlaih hna le an mei ah meifar a ṭep hna le veilak ah thlah hna cu mu. Cu bantuk minung cu khuaruahhar. Sihmanhsehlaw a teitu a teitu cu hodah si? A nungak nu Delilah nih a tei. A donghnak ahcun a miphun pawl tlaihter hna i mitkua kan khoih. Jacob cu a nau deuh sinain roco a duh tikah roco nak ding caah a bawm khotu cu a nu lawnglawng a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih an tlaih i bia an ceih vailam tah dingah bia ceih in timh cang. Mah lio ah khan Pontius Pilat nupi Claudia nih khan an pa sinah bia cah. Sualnak a nei lomi kha harsatnak rak pe hrimhrim hlah ti a bia cah. Kan Bawipa hi thi dingin Pa Pathian nih hnatlak ciami rak si hlah selaw Claudia nih khan a khamh khawh bak lo ti ka ruat ṭheo. Egypt ram ah siangpahrang nih nawl a chuah. Judah pa ngakchia vialte nan thah dih hna lai ti. A lianngan tukmi Egypt siangpahrang cu lio chan ah mu. Cu nawlbia cu ahohmanh nih buar ngam si lo. Sihmanhsehlaw Moses a nu Jochebed le a farnu Miriam nih cu nawlbia buar riangmang in Moses kha thi loin an luatter khawh. Nu hna rianṭuan khawhnak hi khuaruahhar a si. Research an tuahmi an hmuhmi cu hmual zong an ing deuh ti si nu pawl hi. Hmual le ding taktak tuak hmanh u. Vawlei cungah harsa cemmi nau neih thihnak tiang a phan khomi nau neih hi si chun bak lo nau neih cu hlan vialte cu mu hi si zong rak um hlan vialte kha an neih khawh ko cu. Zeitluk dah hmual an neih, zeitluk dah an ṭhawn. Cu lawng si lo, an thinlung a ṭhawng tuk. Laitlang ah kan, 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 kan hmuh tung ko hna khi patar cu putar sorry putar cun tlawm ngai uh, pahmei sorry ka chim nak pahmei cun tlawm ngai ngai cu Laitlang ah cun nuhmei cun tam ngai zeiruang dah si ti cun pa hi kanmah te dir khomi kan si lo cu ruangah cun Pathian nih nu a kan serpiak ti kha a si pa he kanmah te dir khomi kan si lo cucaah anmah te lawng an hmei kho lo i pahmei an um sisai lo nak khi si ka tlun lio ah pakhat en ka chim tarpa pakhat an nu nih thih tak hi hnem ah kan kal in ti tarpa nih dawh ka chim cu hnem ah kan kal i hnemhnak ding kan thiam tu le ka hawipa nih ka kawi na ngaihchia hlah tlawmpal nupi kan ṭhi ṭhan la a ti in ti cu nupi ṭhit hnemh kalnak ah cun chim duhmi cu amah lawng um ding kha a ruat kho la lo ve celh la lo a lung a tuar kho la lo ti phan tuk tikah khan vei ah umpi tu kan kan i kawl piak zau ko la ngaihchia la ti a va hnemhnak kha si dawh si rianṭuan zong an fel cu nu cu kan theih ko hna cu America ram kan phanh ah dawh nu nih an kan teinak kan fia kan hmuh ngai hi mu a vu ṭham ṭuan kan tei hna lo hi aw zeihmanh kan tei hna lo tu hi an kan tei ngaingai atu dothlennak kan tuah ciammam i zeiruang dah mah tluk kan ṭhawn ti kha nan ruat bal ko lo maw nu nih kan telpinak ruang thawng ah si nu nih kan telpinak thawng in mah tluk i kan ṭhawn si tu hnu zong kan ṭhawng chin lengmang ti zumhnak ka nei i ka van chim duh bikmi cu nu a ṭhawngmi hi ṭhawnter chin hna selaw domhtlaih hna usulaw bawm chin hna selaw kan family caah kan Khrihfabu caah kan miphun caah santlaihnak a um hrimhrim ti kha ka van chim duhmi si. Cu lawng si loin vawlei cung ah hin vawlei vialte hi vawlei cung minung vialte hi family ah a hram a bunhmi kan si. Family kan hram a si. Vawlei cung i mi vialte kan foundation hi kan family si. Cu family ah cun nu hna hi zeizong vialte tawlreltu, a kan zohkhenhtu, tlangtlatu an si. Cucaah cun upat awk hrimhrim an si ti kha ka van chim duh. Nu nih cun zeidah an tuah tawn kan theih ko. A kan zohkhenh cemtu an si, zeizong vialte kan tuaktan piaktu, a kan cawnpiaktu, lam a kan hruaitu an si kan ngakchiat tein. An chim tawnmi cu vawlei i kan rak chuah vawlei i kan rak i sem i kan rak chuah ah hin zeihmanh ken khawhmi kan nei lo. Vawlei cungah zeitindah ka nun la tiah lamhruaitu cauk pakhat hmanh kan nei lo. Manual book mu kan nunnak lamhruaitu manual book kan nei lo. Sihmanhsehlaw kan rak chuah tikah kan nu le he i peh in lai hrit lai in kan rak chuak. Kan nu le ṭhihruainak in kan puitling kan ṭhangcho. Kan nu le hi kan manual book an si an ti ṭheo. Nun hrawmnak in a kan hruaitu an si. Fimnak cawnpiaknak ti kha cawnpiaknak le atu kha ka van chimmi si kaw cawnpiaknak kan ti tikah vawlei fimnak vialte cun thei thlu kho lai lo. Cawnnak um ko khan hna cawnnak kha. Sihmanhsehlaw sianginn nih vawleicung sianginn le university nih a kan cawnpiak khawh lomi unau dawtnak, Pathian dawtnak a kan cawnpiaktu an si. Cu lawng si lo, dawtnak anmah hrimhrim hi dawtnak cu an si. Biachim holh rel a kan cawnpiak, thlacam a kan cawnpiak, nun siannak a kan cawnpiak, hawikomh thiamnak a kan cawnpiak, hawikomh ning a kan cawnpiak. Anmah hrimhrim hi kan hawi le ṭha bik an si. Fapa a neimi nih ruat hmanh u, nan fapa le chawnkhen kho lomi, kom kho lomi nan um kho men cio in. Sihmanhsehlaw nan nupi le nih cun tha men hna la lo. Hi khakha cu vei si lo mu, pa nih nu an komh khawh hna, nu nih pa an komh khawh hna, komhnak ah khan a si i nu pawl nih fa, fale pawl an komh khawh ngaingai hna. Pakhat news ka relmi, tarinca ka relmi pakhat le bang cu pakhat nu nih a fa kha a hung upa thluahmah i kum 16 kum 15 kum 16 a si. Nungak a nei. Zeitluk in thla na komh te ahcun a nungak nu he a thli te tuah ding an i timhmi vialte a nu chimh ko cu. Mah kong cu news an ṭial chih le khuaruahhar in na komhnak khi si. Zeitluk in dah hawikom ṭha an si, zeitluk in dah cawnpiaktu ṭha an si ti kha ka van chim duhmi si. Cu lawng si loin nu pawl hi an zumhnak a ṭhawng tuk. Zumhnak lei zongah ṭhawng ngaimi a si. I America ram ah hin cazin an tuak ning ah Khrihfa Pathian a zummi hna hi zakhat ah 85 a tam ning cu mu zakhat ah 85 hi kum li in kum 14 kar ah Pathian theimi an sin ti. Cucu tuak hmanh u vei nu le kut tang i ṭhang lio mi dawn si cu kha hna kha Pathian bia theihtertu cu nu an si. Kum hlengkan kum 30 kar hnu ah Pathian theimi hi 10% hrawng lawng kan si ti si. Kum 30 cung Pathian theimi hi 4% hrawng lawng kan si ti si. Kan no lio cem caan CE biapi tuk kan ti lengmang mi zongah khan nu le kha kan philh sual tawn hna. A pahnih in kop i ruah chih lengmang hau mi khin si. Bible ca chung kan zoh zongah kan hmuhmi cu zumtu ṭha taktak tampi hi an zumhnak khi an nu le sinin an hmuhmi si. Paul nih Timote sinah ca kuatmi khan kan hmuh. Zeitindah ca kuat ti cun na pi Lois le na nu Zunis nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak a ngeimi na si kha ka hngalh a ti cu. Zumhnak taktak a ngeimi na si kha ka hngalh. Judah siangpahrang hna lakah minthang bikmi a lianngan bikmi cu David siangpahrang si. David siangpahrang a si khawhnak dingah Samuel chiti thuhtu a hau. Samuel a um khawhnak ding caah Hannah hringtu nu a neih a hau. Hannah cu fa ngei kho lomi a si. Elkanah nih nupi pahnih neih hna. Peninnah le Hannah an si. Peninnah nih fa neih khawh ruangah Hannah kha a zohchuk, a nehsawh. Kum khat vai khat si lo ah Pathian biakinn kal tawn. A nihsawh, a serhsat tikah rawl hmanh ei duh loin rawl nuar lakin a tuah lengmang. Cu tikah lungfak ngaihchia in thlacam a thlacam tuk ning hi Pathian ai bochan tuk ning bochan ding dang a neih lo tikah Pathian ai bochan tuk ning thlacam tuk ning ah hin tlangbawi Eli nih zuri a rel. Pathian nih a thlacamnak a ngaihpiak i a zumhnak thawng in Pathian nih thlacamnak kha ngaihpiak i Samuel a pek. Samuel cu kan theih bantukin Israel mi Judah mi hna hruaitu biaceihtu maw biaceihtu prophet bantuk zong a si chihmi kha a si. Cu lawng silo zeitluk in dah a zumhnak cu mah kha lawng khan dih rih lo cu fa Samuel ne i Samuel kha hnuk a din hnuk a thlei kum thum hrawng ah Eli sinah va chiar i Pathian rian ṭuan ding a nun chung vialte Pathian rian ṭuan ding ah va pek. Kha hrimhrim nih khan zeitluk in dah a zumhnak ṭhawn ti kha fiang tein a langhter. Cu zumhnak ṭhawngmi cu Pathian nih thluachuah pek i Samuel cu miropui ah a ser. Esther cauk chung kan hmuh. Esther cu Pathian a zummi si. Pathian ai bochannak thawng in a minung a miphun kha rawl ul in thlacampi hna nak thawng in a miphun hlohralh dingmi luatnak an hmu. Rahab hlawhhlang nu ti a rak theihmi zong kha a zumhnak thawng in a chung le khat vialte a khamh dih hna. A donghnak ahcun David siangpahrang hringsortu nu hna kong khi Matthai ngan pakhat chung va zoh u law a tel vemi si. Amah bantuk a tel vemi dang pakhat cu Ruth. Ruth cu Judah mi zong si lo. Sihmanhsehlaw kan bawipa David siangpahrang a hringsortu nu min lah khan a tel vemi si. Amah bantuk ṭhiamṭhiam in Esther le sorry Esther le Ruth hi nan hmuh cio kha kan Bible chungah anmah tein ṭialpiakmi Bible cauk chung uk khat in ṭialpiak vemi nu an si. Ruth le bang cu Judah mi si lo nain Judah mi tuanbia ṭialnak cauk ah ṭialpiak vemi nu a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih rian ṭuan ai thawk tikah khuaruahhar tampi a tuah. Cu a tuah hmasa cemmi Kana khua i a tuahmi zongah siseh, a thi lai te a donghnak a tuahmi Lazaruh a thawhternak kong zong siseh, a hmanthlak zoh tikah nu hna biapi in a langmi an si. Tuan deuh ka chim bantuk khan a thawh ṭhan tik zongah nu sinah a lang. Mary Magdalene kha a chawnh. Cucaah cu a A chawnh, va kal law zultu hna sinah va kal law a tho ṭhan ti a va chim hna tiah a ti. Cucaah cun zultu hna kha thawngṭha bia aupitu an si a hnu ahcun kha thawngṭha bia aupitu kha thawngṭha bia a chimtu hna kha thawngṭha bia a chim hmasa cemmi si cu thawhṭhannak kong chim hmasa cemmi a tho cang ti a chim hmasa cemmi kha nu a si. Cucaah cu amah khi zei ti la thawngṭha bia aupitu hna thawngṭha chimtu the apostle to apostles a ti i thawngṭha chim hmasa cemmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thawh in vawlei ah ni 40 a um, a um rih. Ka khuaruah harmi pakhat cu atu Easter Sunday ni 40 chungah nu Mother's Day kan tuahmi zong hi khuaruahhar ngai si ve tiah ka ruat. Thil hi thil biapi a tampi ko sihmanhsehlaw a biapi khun hi tlawmte lawng a um. Hi ka van chim duh ngaimi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu nawlbia lakah zeidah ngan bik ti an hal. A chimmi cu na Bawipa cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak na dawt lai. Na innpa cu nangmah bantuk na dawt lai ti hi hi pahnih chungah hin Moses nawlbia vialte nawlbia cu biapi tuk ruah si cu mu nawlbia an buai tuk cu nawlbia cawng min doh nawlbia el ah doh caan vialte dih cu cu vialte cu hi pahnih chung an um dih ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu voikhat ah Mary le Martha sinah a tlung. Martha cu coka buai kan ti lai cu. Mary nih a bawm lo. Ingpuang in kan Bawipa Jesuh Khrih sinah Mary nih hin hi tluk in ka buai a hmuh a theih ko nain a ka bawm duh lo. Rak ka bawm tiah na van ka fial piak hnga lo maw tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi cu Martha, Martha, thil tam tuk kongah na lungre a thei i na ing a puang. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Pakhat lawng a si ko. Mary nih a hmaanmi thil cu a thim cang i cucu ahohmanh nih an chut kho ti lai lo, tiah a ti. Jeremiah 32 a hme 39 chungah khan kan hmuhmi cu Annih cu an nunning ah tinhmi pakhat lawng te ka pek hna lai. An nunning ah tinhmi pakhat lawng ka pek hna lai. Cucu amah ca an cucu anmah ca le an tefa hna ca i a ṭhami an ṭhami keimah ṭih zungzal kha a si lai. Tinhmi hi tam, thil tampi um ko hmanhsehlaw tlawmte um ko, thil biapi hi tlawmte um ko. Kan nunnak a biapimi cu kan Pa Pathian zumh hi si. Thluachuah kan duh tuk. Thluachuah lak a sunglawi bik cu Pathian zumh hi si. Pathian hngalh taktak hi si. Pathian a zummi nupi neimi cu nu a neimi cu mi vanṭha mi thluachuak nan si. Ka van lanhtak thluahmah la ka, ka, ka chim dingmi sau tuk sual la. Um, Ka ruat ṭheo, nan ruat cio la deh ka ruah. Pathian hi zeizong set, zeizong vialte sertu si. Zei ti paoh na ti khawh. Sihmanhsehlaw minung a kan ser i a kan zohkhenh ning hi zeiruang dah tihin Pathian nih a kan hruai hnga ti nan ruat cio ṭheo la ti ka ruat. Power tam tuk hman khawh cu a ṭhawnnak a fimnak tam tuk hman khawh. Sihmanhsehlaw cu vialte cu a hmang lo. Nem tein a kan kawl. Hla kan sak tawn. Nem tein an kawl. Thinfual in an kawl. Dawtnak in a kan kawl. Cu a tuahmi vialte cu nu hna sinah hin a lang. Filipi a ngan pahnih kan theih lengmang mi kha pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lak ah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh i ruat hlah u. Midang duhnak kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput ning cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh. Cucu Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain Pathian tluk si awk kha hramhram in cuh awkah a rel lo. Amah lungtho tein cu vialte cu a hlawt dih hna i sal sinak tu kha a thim. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Nawlngaihnak kha a zulh i toidornak kha toidornak in nawlngaihnak kha a zulh i thih tiang in a zulh vailam cung thihnak kha ti kan hmuh. Vawlei thluak i tuak ahcun ruahnak nih a phan lo. Greek mi hna caah cun hruhnak a si. Sihmanhsehlaw cucu kan caah a ṭha bik dingin a dawtnak ruangah a ruah ruangah a kan tuahpiakmi si. Mathai chung zong kan hmuh. Mi nih rianṭuan piak ding si loin mi rianṭuan piak dingah ka ra tiah a kan chimh. Cu nunnak vialte cu Bawi Jesuh Pathian nih a kan tinhpiakmi nung hna seh a kan ti a kan ti duhmi vialte hi khi lamthluan a zulmi hi nu ah hin a tampi hmuh khawh si. Nu sinak ah hin. A bik in Lai nu ko ah hin saruak ti. Cung kai deuh tu zong ah an kai kho lo dah ka ti tawn in. Cucaah cun toidor tein an um. Sin um an lo tawn. Sihmanhsehlaw kha vialte kha dawtnak in an tuahmi si. Kanmah nih hnek chom cu si lo. Sihmanhsehlaw anmah nih lungtho tein an tuahmi si. Cu bantuk nu hna thlacamnak, nuhmei hna thlacamnak a ngaitu cu kan Bawipa Pathian a si. Pathian hmai ah si warning ka tuahmi si. Pathian hmai thla kan cammi phorhlawtnak in, ruamkainak in, uanthlarnak in thla kan cammi vialte kan Pa Pathian hmai ah fihnung a si. Sihmanhsehlaw mi nih nautatmi hna, mi a rianmi hna, sinum hna thlacamnak kha kan Pa Pathian nih a ngaih. Tuan deuh ka chim cang kha santlai lomi hna a zohkhenhtu cu kan Bawipa a si. Laban nih Jakob sinah Leah a pek, a unu pek, a duhmi cu Rachel si. Kha tikah cu hnu zarh khat ah Rachel a ṭhit ṭhan. Rachel a ṭhit tikah khi zeitin ti la a pu nih a tuah to rem lo zong si kho, Leah ca ai dawh lo deuh ca zong si kho. Rachel kha a dawt deuh. Ka ruat ṭheo tawn ka zaangfak ngai Leah cu. Pasal ka nei ve tiin a ti nain lungleng thlakam tein zeican khi dah um hnga ka ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a philh lo. Pathian nih thluachuahnak a pek, fa neihnak thluachuahnak a pek. Fa nei, a fa lakah pakhat cu Judah, atu Judah miphun kan timi hna Judah kha si. Thluachuahnak nganpi a pek. Hannah cu ngaihchia in mitthli tla in a ṭap lengmang. Sihmanhsehlaw Pathian nih a theihpiak. Fapa Samuel a pek. Abraham nih Hagar le a fa cu ṭhawl hna. Zumhnak lei kan pa kan timi Abraham nih a fapa a ṭhawl. Mah ka rel ah hin ka lung a chuak tawn. Salm 27 chung i ka nu le ka pa nih ka hlaw hna hmanh selaw Bawipa nang nih cun na ka zohkhenh ṭhiamṭhiam ko lai timi khi ka lung ah a chuak tawn. Pathian nih ngaihchiami hna a kan philh bal lo. Pithlung pakhat hmanh vawlei a ṭum le a kai a theitu kan Pa Pathian nih ngaihchiami hna, lungretheimi hna, nautatmi hna, mi sin um hna, nu hna thlacamnak a theihpiak zungzal hna. Kan Baibal ca zoh tikah hin thluachuak bik bik hna atu ka van chimmi kha mi thluachuak kong dawh tampi ka van chim cu mu. Thluachuak bik bik hna hi an, an tuanbia an sining ṭha te kan zoh tikah cun nupi le dawmi an si. Pathian a ṭihzahmi nupi le dawmi an si zungzal. An Jacob nih zeitluk in dah Rachel a dawt. Voikhat cu Leah fapa Reuben nih khan Madrak a rak, a rak tlunpi. Madrak hi nau neihnak ah a ṭhami si tiah an ti. Anih nau neih duhmi si tikah a si lai. Hong ka pe u, hong rak ka pe ve u tiah a va hal. Leah cu a va hal. Leah nih a sian lo. A sian lo tikah cun rak ka pe ko, rak ka pe law na ka pekmi zaka hin tuzan ah kan pa nih an ihpi lai a ti. I ka chim duhmi cu an nu nih duh tuah ko lo hi ma tiah khan ruah sual fawi te. An nu dawt tuk caah a si. Sarah nih fa kan neih piak kho lo. Ka salnu sinah hin va it law fa, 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 fa na nei kho lai ti nu cu khuan ruat deuh ti kha tiah a ti. Cu tikah cun e tiah Hagar cu va ihpi fa nei. Hagar nih le Sarah kha zei a rel ṭhan ti lo. Cu tikah cun ṭhawl hna ti hoi a ṭhawlter hoi. An nu chimmi cu ṭha tiah tuah peng ko. Hannah cu fa nei lo i ngaihchia na ṭap. A ṭah lio ah hin an pa nih va le va khat cu a va hnemhmi cu zeiruang ah dah na ṭah lengmang ko? Keimah hi fapa pahra tluk ka si lo maw? tiah a va hnemh. Nupi le dawn hna tikah nupi le nih donghnak ah cun thluachuah fa tam, thluachuah fa ṭha ṭha, thluachuah phurtu fa ṭha ṭha an hrin piak hna. Kanmah lak zong ah hin, kan pa le lak zong ah hin zoh hmanh hna sila an nu nih tei ko lo mi maw timi nan ti sualmi hna an kho men. Tei se lo ka kha an dawt hna bia si. Thluachuah a ummi kha fiangte an hmuh caah a si. Siavan ram uk khi phungchim ngai tawn. A chim lengmang mi cu an a dawtnak kong chim peng ko. Chim lengmang. I cawn awk um ngai ti ka ruah. Kei zong ka chim ve tikah hin cawn ding ah kai timh lamh cu ma lio ka van pian thar cu ma lio si ve ah i cawn cio ding ah thil a ṭha ngai ko ti ka ruah caah khan ka van chim lengmang mi si. Paul nih nu cu nu dawh i thuam u ka khat hmanh nan pasal le thlennak ding kong ah zei ka khat hmanh chim hau la lo a rak ti bal hna. Cu bantuk cun ai thuam taktak mi hin si. Cu hna lak hmanh ah Lai nu ko hin si rua ti ka ruat ṭheo. Tuan deuh ka chimi ka van nolh ṭhan ta la. Pathian nih vawlei cungah rian a ṭuan ning khi toidornak le dawtnak in a kal. Cu vialte amah mui lo in a van chawngtu cu nu an si. Pathian nih zeruang thla nu hi ser na hnga ti biaruahnak ah an chim chihmi pakhat cu amah a um ti lo tikah amah zaka ah Khrihfabu a um cu mu Khrihfabu bantukin nu hi a hman hna. Tuan deuh ka chim cang kha Khrihfabu hi zumtu hna i kan nu bantuk ah kan ruahmi si. Cu bantuk cun nu hna zong hi amah rian chawngtu ah amah mission missionary caah vawlei cungah a chiahmi hna an si tiah an chim ṭheumi a um. Salm ah ka rel bantuk khan kei cu na sal ka si ko, ka nu nih na rian a ṭuan bantukin kei zong nih ka ṭuan ve tiah a ti. Kan nule hna nih an rian ṭuanmi vialte ah khin lungtak tein Pathian rian an ṭuan. An nunnak hrimhrim hi Pathian missionary cu an si. Pa zong nih tampi cawn ding kan nei. Cucaah cun nu hi dawt ding an si, daw ko hna usih ti kha ka van in sawm duh hna. Pa hi thluachuah kan hmuhnak tampi um ve, nu zong um ve. Kha thluachuah pahnih kha an i fonh tikah, kan i ṭhit um tikah ti si, an i fonh tikah cu pahnih an i fonhnak cu Pathian duhnak le dawtnak le in a kalmi a si ahcun Pathian nih a cohlan ahcun kha pahnih ai tongmi kha a fonh siloin a kar an si an ti. Panga le pali kan fonh ahcun pakua si. Panga le pali kan kar ahcun pakul si. Pakua let khat hleiriatnak ah tam deuh rih. Cutluk cun thluachuah a um khomi a si. Nizan ṭhit umnak ah hlasatu nih a sak i a nolh chih lengmang mi cu kaa lawmhnak na si, ka thluachuah na si tiah a sak i a nolh chih lengmang. Ramthok Baibal ca kan rel bal kha nupi hi nu le hi Pathian nih a kan pekmi laksawng a thluachuah a si. Hi thluachuah hi ṭha te kan zohkhenh i kan dawt i kan kilven khawh ahcun hi nak tam chin lengmang thluachuah dang vialte a kan phurtu an si ti kha ka van chim duhmi si. Tuchun ni a hong chuak khomi kan nu le vialte, kan far le vialte, a ngaitu vialte Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.